coelliño branco foi salir correr na presa. Andando, o coelliño branco topou Un boi. Eu son o coelliño branco que fui buscar coles a horta. Volvín a casa para facer un caldiño, pero nela estaba a cabra ca burra que me salta encima e me espaturra. Queres vir comigo? Eu non vou, que teño medo, dixo o boi mentres marchaba.